Apni khan pra bhat khai ase koile, nohoile ki ki khai ase koile, morom pra etu video tu pause kuribi, aro age khai lobi, nohoile etu video tu olop skip kuri dibi. Ki karni ase koile, ja kali January date 20, 2025 te IIT laga director mani Indian Institute of Technology Madras laga director pra koi ase ki, manu kun kun hoile bi etu guru laga mani cow beef khan hoi moi khan etu laga paikhana aro pisap khaise koile moi khan tu bimar napabo, nahoile jaldi bimar napabo koi ase. Apni khan photo dekhibo pari ase. Etu paikhana pra gusal kuri ase pura manu khan inika, aro etu paikhana laga inika rasta te fry kuri kena bikhai ase. Nohoile aro etu manu tu poila laga ase, etu tu hoile bi tai bi dangor manu ekta hoi kena inika ini tai laga paikhana khai ase. Aro etu manu pra koi ase, tai laga ama baba aro tai laga grandfather grandmother bi inika khai kena ahishe, etu karne tai khan tu bimar ekbar bi napai koi ase. Aro tai bi inika kha karne ete age tu bishi hoishe, mani sal bishi hoishe, hoile bi bimar tu ekbar bi napai kena ase koishe. Aro etu sabi, pisap bi inika upor pra loi ase aro khai ase, aro inika tai logote kiss bi kuri ase. Tai khan la bhagwan ase, tai khan la paikhana tu moi khan ke bimar pra bachabo paribo koi kena. Etu tu ekdum pagla matha ase hoi. Inika laga tu Hindu karne tu notun nahoi, hoile bi etu manu tu IIT laga director ase, aro etu IIT tu ki ase koile institute ekta ase, aro yate admission pabole tu iman easy nahoi, class topper khan pra nohoile dimag ekdum bhal thaka khan pra etu laga institute te admission pai, aro tai tu boss ase, kinika inika dimag khali hoise najane, hoile bi tai pra koi ase, etu tu scientifically proven kurise koi ase, etu bi ekbar nohoi kena five times evidence paise koi ase, aro etu tu ekdum nahobo laga ase, etu karne etu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro etu laga khobor tu moi bi dui bar janai dishe, kila mani Jammu and Kashmir te bimar ekta achanak pra ahi kena tate manu khan achanak pra mori jai ase koishe. To etu nishina ja kali Monday te central government laga officials khan aro tate medical expert khan etu jaga te ahi kena more than 6 hours etu laga case investigate kurishe koi ase. Kila mani bimar tu ki ase najane, hoile bi inika manu morishe. To etu nishina tate Jammu and Kashmir etu laga jaga te tu manu khan shadi bi postpone kuri ase, nahoile shadi bi manu ekta bi invite na kuri kena khali groom and bride laga ama baba khan hi thaki kena inika shadi kuri loi ase. Kila mani etu bimar pura paishe koile biya ase koi kena, aro inika shadi kura tak sacrifice kuri kena ahi ase. Ajikali ki hoi ase najane, etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu laga khobor tu online te boha manu khan tu jani kena thakibo, hoile bi bosti manu khan bi janile bhal ase, etu karne janai dibo. Ki karne ase koile, ja kali Monday te pra aro bi ete NPP laga mani National People's Party laga Vice President aro General Secretary aro dusra tai khan la member milai kena pas jon tu NPP te pra resign kuri kena Congress logote join kurishe koi ase. Aro etu join kura tu Lok Sabha laga MP moi khan Nasipong Mering pra loi kena tai khan ke openly welcome kurishe. Aro inika Nagaland te politics olop shift kura laga moi khan dekhibo pari ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu laga khobor tu apni khan pra already saman loishe, nahoile etu laga offer tu jani ase koile etu video skip kuribo paribo. Kila mani etu laga piche te aro bi breaking news bishi ase. Ki karne ase koile aro bi Dimapur Purana Bazar laga main junction etu Dhansiri Bridge notun bana laga jaga te electrical dukan ekta pra dangor offer ekta apni khan pura ke di ase. Etu tu solar battery and panel tu 40% pra di ase, aro copper wires khan 45% pra discount di ase. Battery inverters khan bi up to 20 pra loi kena 30% discount di ase. Etu product laga hisab te pra, aro mainline wires khan bi up to 40% discount di ase. Aro gari two wheelers laga nohoile four wheelers nohoile truck laga battery khan bi normal discount pra di ase. Aro ceiling fan nohoile wall fan khan bi normal discount pra di ase. Aro mainline stabilizer aro AC, fridge, etu khan pura ke pura 25% pra discount di ase. Kunba tu normal ase, etu laga, etu brand laga hisab te pra. Etu karne tai khan pra offer thaka time te jaldi loi lobi. Etu phone number tu already screen te ulaise, etu karne contact kuribi koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dangor khobor ekta USA te pra ulai ase, ki karne ase koile, USA laga notun President Donald Trump pra office la logo logo tai khan pra discussion kura shuru hoise. USA khan tu World Health Organization pra ulabole, mane WHO laga organization khan pra ulabole laga. Aro etu dangor khobor ase, etu reason bishi di kena ase, hoile bi USA government khan pra koi ase, etu World Health Organization khan pra COVID-19 time te vaccine ekdum useless thakile bi compulsory kuribole dise, aro enika dunia ke mislead kurise koi ase etu WHO khan pra. Etu karne etu tu bardash kuribo naparibo. Kila mane USA khan tu ek sal te more than billion dollar contribute kuri di ase, hoile bi enika tai khan pra etu poisa faida uthai kena dunia ke mislead kurise koi ase. Ki karne ase koile, USA khan pra koi ase, etu COVID-19 laga vaccine tu problem dangor ase koise, aro kun kun COVID-19 la vaccine loi kena ase, tai khan tu ete side effect ulai ase permanently, aro etu COVID-19 vaccine lua khan tu future te dangor problem ulabole ase koise, aro etu World Health Organization khan pra jani jani kena dunia laga future barbad kuri dise, manu pura ke pura morai dibole karne enika vaccine compulsory kuri dise, aro etu tu bardash na kuribo, aro etu nishina tai khan tu World Health Organization khan pra ulai lobo koi ase. Aro etu nishina President Donald Trump pra poila etu USA laga department khan pra tate laga army khan, mane USA laga army khan kun vaccine na loi, tai khan tu suspend kuri dise. Etu karne te Donald Trump pra koi ase, kun vaccine na lua karne government khan pra tai khan ke job pra hatai dise, wapas job te army laga job dibo koi ase, aro ek sal laga tankha tai khan pra enika tai khan la kam pra hatai dia pra yate tak laga tankha bi dibo koi ase, mane kam na kurile bi free pra tankha dibo koi ase, kila mane etu ekdum galat laga rasta te pra tai khan ke hataise koi ase. Aro etu tu ekdum dangor USA la government khan pra decide kuri ase, aro etu COVID-19 laga bi expose kuri dia ase, mane vaccine laga. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro dangor khobor tu enika ase ki ja kali Donald Trump laga USA la president office lua logo logo aro tai pra reaffirm kuri dise, press conference kuri kena koise, tai pra husa bi BRICS laga country khan logote 100% tax lagai dibo koise. Etu ki ase koile, India, Russia, China, Brazil, South Africa, Egypt, Ethiopia, Iran, Indonesia, aro UAE laga country, iman bishi country logote tai pra 100% tax lagai dibo koise. Kila mane etu pura country milai kena BRICS koi kena nam di kena ase, aro etu laga country khan pra ete etu dusra country logote, nijor country logote ki ki business kuri ase koile US dollar na cholabo, hoile bi BRICS laga notun poisa ulabo aro etu pra tai khan tu transaction kuribo koise. Aro enika kurise koile USA laga dollar tu ekdum niche nami jabo, USA la dollar tu powerless hoi jabo. Etu karne Donald Trump pra enika na hoa age te enika tax lagai dibo koi ase. Aro 100% tax lagai dibo koa la matlab ki ase koile, ite India khan pra nohoile BRICS laga country khan kun kun pra hoile bi USA te saman 1 crore laga rupees pra itu bikhai ase koile nohoile kini ase koile, itu laga tax tu 1 crore lobo koi ase. Mani saman laga dam aro itu tax laga dam eki hoi jabo koi ase. Aro itu tu kun laga country bi bhal matha nohoi, enika tu na bikhabo, aro bishi dukh pabole dibo koi ase. Aro itu nishina aro bi dangor problem ulai ase. Itu karne itu bi update apni khan ke janai di ase. Aro khobor tu enika ase ki ja kali Monday te pra court khan pra former IAS officer ke 5 years karne jail te phatai dishe. Itu logote 75,000 rupees bi fine kuri loise. Ki karne ase koile, court khan pra koi ase, etu former IAS officer pra poila 2004 te tai pra Gujarat laga collector hua time te etu collector pra tai laga power misuse kuri kena kunba laga contractors khan ke ekdum dangor discount pra etu contract di kena etu laga budli te etu company khan pra, contractors khan pra etu collector laga maiki ke tai khan la company laga 30% share dishe koi ase, indirectly bribe kurishe, aro etu karne enika jail te phataishe koi ase. Etu karne moi huda koa nishina, apni pra bhal kam kuribi, biya kam kuribi, karma tu wapas ahibole ase. Etu karne hushar kuribi. Kile mane etu manu tu 2004 phale tu ekdum dangor officer collector hoi kena thakishe, hoile bi te jail te jai ase to tai la kam karne. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro apni khan bi etu photo aro video tu dikhi kena thakibo, ki karne ase koile, Uttar Pradesh te etu maiki pra enika rasta te aro nodi laga sam te tai pra tai laga etu gala te etu bukhi ase nohoi, etu ke bikhai thakishe. To etu bikha time te manu khan pra, YouTubers khan pra tai ke dikhi kena promote kura shuru hoishe. Tai laga akhe, tai laga eyes tu ekdum sundur ase koi kena. To etu karne pura mota khan pra, YouTubers khan pra tai laga jaga janibo pari kena, tai pra etu rasta te bikha laga jaga te ahi kena video bana shuru hoishe. Aro tai laga video tu more than 10 millions view hoishe etu ek din maje te pra. To etu tai pra kot kot jaile bi manu khan pra tai ke follow kura karne etu tai la baba pra ekdum bardash kuribo na pare kena etu tai khan laga jaga te mathi loishe koi ase. Kila mani etu maiki tu Indore, Madhya Pradesh laga ase. Tai pra Uttar Pradesh te jai kena enika business kuri thakishe. Aro etu tu ekdum nohobo laga ase. Etu nishina manu khan pra both positive, negative laga comments dia ase. Enika India laga manu khan tu olop sundur maiki khan ekbar bi dekha sai na ki koi kena. Aro etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro etu laga khobor tu very important ase. Morom pra etu video tu apni khan screenshot loi lobi, phone te rakhi lobi. Aro etu video tu pura manu logote share kuri dibi media ke. Ki karne ase koile, ite RBI khan pra koi ase ki scammers khan pra India te bishi poisa khai dishe scam kuri kena, RBI nahole CBI, SBI pra kot kot pra ase koi kena, etu karne tai khan pra etu ke larai kuribo karne pura number tu delete kuri kena, deactivate kuri kena, notun number duita ulai ase. Aro koi ase ki, ki ki poisa laga bank laga mamla hobi, nohole promotion laga advertise laga hobi, RBI khan tu khali duita number te prai phone kuribo koi ase. Aro ekta tu etu RBI laga original number tu 1600 pra shuru kuribo, mani 1600 pra number shuru kuribo koi ase. Mani moi khan laga normal numbers khan tu +91 inka koa nishina, ete RBI laga numbers khan tu 1600 hobo, aro dusra tu 140 inika hobo koi ase. Etu karne ki ki laga phone call thakibi, apni khan laga bank account tu khali hobole ase, ki ki koile bi, etu number laga shuru kura tu 1600 nohole 140 pra shuru na kurishe koile, etu tu 100% scammer ase. Kila mani RBI khan tu dusra number nai koi ase. Etu karne koa nishina, etu laga tu screenshot loi lobi, manu khan ke share kuribi, awareness karne ase, very important ase, manu ke madad kuribi koi kena etu bi update apni khan ke janai di ase. Aro news tu inika ase ki aro bi Russian laga military khan pra tate Russia laga maiki khan voluntary military unit te join kuribole laga recruitment shuru kurishe koi ase. Aro etu tu specifically voluntarily aha khan aro maiki khan laga ase koishe, future karne prepare kuri ase. Aro inika Russian khan laga news hunishe koile aro bi dangor khobor ulabo nishina ase. Etu karne etu bi update apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching my video till the end. Notun ase koile morom pra subscribe kuri dibi. Itya tak bi sa ase koile moi la video tu share bi kuri dibi, like bi kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.